15 kalimat bijak, mulutmu harimaumu. Ripto menulis, setiap ucapan dari mulutmu akan berdampak pada dirimu dan orang lain. Jagalah mulutmu agar kamu berwibawa seperti harimaumu. Dan jangan harimaumu menerkam kamu sendiri. Di mulutmu terletak masa depanmu. Lambat atau cepat, dampak ucapanmu adalah nyata. Baik buruk ucapanmu, yuk kita belajar dan latih dengan kalimat bijak ini, agar kamu hidup bahagia bersama masyarakat di sekitarmu. Tebarkan senyummu, pikiran positifmu, dan perbaikan secara berkelanjutan. Akan lebih bijak bila subscribe dan like sebelum nonton video ini. Dijamin bermanfaat. Pakailah mulutmu seperti kamu mendendangkan lagu indah penuh harmoni yang membuat yang mendengarkan terhibur, senang, dan bahagia. Jagalah mulutmu jangan sampai menjadi sumber sakitmu karena salah makan dan atau salah ngomong. Ketika kamu marah, tutup mulutmu jangan bicara. Bicara akan menambah kemelut situasi. Gunakan mulutmu ketika amarahmu sudah mereda. Sikap dan tindakan yang mengkombinasikan pikiran terbuka dan mulut tertutup adalah sikap pribadi yang dewasa. Aku hanya butuh waktu 2 tahun untuk belajar berbicara dengan mulutku. Tapi aku harus butuh waktu 40 tahun untuk belajar tutup mulutku. Ada kalanya mulut yang diam itu suatu jawaban yang mungkin tidak mudah mengartikannya. Perlu belajar kebiasaannya. Di dalam mulutmu ada lidah kecil. Lidah berkekuatan ajaib bisa mengangkat derajatmu setinggi langit, tapi bisa menjatuhkan derajatmu sampai di dasar laut. Bila kamu ragu, tutup mulut lebih bijak daripada buka mulut dengan keraguan. Mulutmu adalah corong isi hatimu. Peliharalah hatimu dengan baik agar yang keluar dari mulutmu hanya hal-hal demi kebaikan dan kebahagiaan. Hati-hati dengan mulutmu, karena bisa melukai hati seseorang yang sangat dalam dan susah dilupakan. Pedang pun akan kalah tajamnya. Zaman now, mulutmu sedikit menurun cakarnya, yang digantikan dengan ketikan jari jemarimu di dalam HP-mu. Ini sama dengan jarimu harimaumu. Di era digital ini, peliharalah jarimu. Karena mulutmu sudah jarang didengar lagi, jarimu telah menggantikan mulutmu. Dalamnya hati seseorang susah diduga. Dugalah dari sikap dan perkataannya. Hati-hatilah dengan lidahmu sendiri, karena sering susah dikendalikan. Dia lebih terbawa emosi daripada pikiran terbaikmu. Lidahmu tergantung cara belajarmu dan latihanmu. Latihlah jangan adil. Beratkan pada sebar kebaikan. Kurangi sebar keburukan.